Гәымсҭа ақыҭаҿы иҟоу аӡыстанциа номер 4-аҿы иқәгылоуп аӡыттагақәа ԥшьба, урҭ рахьтә акоуп арезерв змоу. Араҟа аиҭашьақәыргыларатә усурақәа мҩаԥган 2012 шықәса рзы. Ари астанциа аҟынтә аӡы роуеит аҳабла ҿыц, ақалақь ахәҭак, аџьармыкьа уҳәа. Иахьа имҩаԥысуа аиҭашьақәыргыларатә усурақәа планла иарбаз ауп. Ақалақь аҩныҵҟа еиуеиԥшым аҭыԥқәа рҿгьы аиҭашьақәыргылара усурақәа ирҿуп. Амш иалагӡан ихыркәшахоит, иҳәоит аӡыршьҭра аинженер хада Мираб Анқәаб. Абра регламентла иаҭаху аусурақәа ҳаҿуп. Аподшипник ҳсахоит, азадвижка ремонт ҟаҳҵоит, абра аӡы хашәцо агьиуа иаҭаху еимыхны, нас мышкы зны авариала иаанымгылар азын абарҭ агрегатқәа абыржәы еимыхны игәаҳҭоит, асмазкагьы, ахаҭаху егьиу зегьы абас ҳаҿуп. Усгьы нас иаанкыланы иҟоуп, аӡы аус руӡом агрегатқәа. Анасосна даара, даара еиҿкаауп. Аиаша сҳәар, иаҳа еиӷьуп, абри даара еиҿкааны иауп, аскважинақәоума, оборудование. Даӷьысҭанаа рымҩаду аҿы иҟоу аӡеизгарҭаҿы иҟан ауадаҩра. Аӡы анизалак ихыҽҽны икаҭәон. Ауааԥсырагьы рԥырхаган. Уи азҵаара аӡбаразы аусурақәа ирҿуп. Аӡы амцхә абри арезервуар анҭлак, ливневка шҟа изшьҭуа, изгәа аӡы убра атруба ыҟоуп. Атруба, нас, ауаа, амни ажрагьы, амни аканавагьы иаӡәӡәоит, агәылацәа ирыҵалоит, егьиуеит азын убас иаҳӡбит абра, иаразнакала ҩ-задачак ҳаӡбоит ҳәа ҳаҿуп. Аӡы амцхәгьы агород ашҟа ицо, нас абарҭ ауаа аӡы ирыҵамло. Иахьа абри аӡы аанкыланы, абарҭ атрубақәа еиԥаҳшьоит. Иара убасгьы Коӷониеи Абазааи рымҩаду аҿы аинвестпрограмма ҳәа ақәа ирҭагӡаны аӡымҩангагақәа ԥсахын, иахьа урҭ реиԥшьразы аусурақәа ирҿуп. Фатима Гергиаԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра.